Ya Keumbu Pastors Association nigo bagendete kumirana eligokora amasabo ase ogusabira okungusanana okugendeta kwene kigwa imeye county ya Kisii bakoragwa no munyakerogobo Abel Onchari nigo baboli umugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kwene kibnankole tale abarai amo na boigo kwene kia omolembe chinga kichonsi boigo nigo bamubolire kwene kia ngobwateranale nabarai anene abara serikali nene ya Kenya Kwanza na boigo kwenekia amagendro imeyorogongo rwausi mulikito Daipona Sanya na mange asa masabo yokoreta omurembe meye county ya Kisii na bateneri bechikanisa ao ekiombe gya Keumbu Pastors Prayer Network Association nigo baburi umugavana we county ya Kisii Paul Simbarati koreta barai bonsi amo waniapa ya abana nse kukwana nkolinga usongo yeito tutete gutuma mangana mayasa ominto musimi warati uyore gavana yeito tuanje temono nyora mangana aro achira mange utogusabanga aleto mulembe akwane n'abantu bonsi abarai bonsi ababekamo mune gavana ntumune kanisa kirenga gitu no kiki ngomulembe base Gusii ekoro Kisii county ekare abiri goturubana n'amagendera abira ko affected otogusabanga atokonya sogukwana ne kanisa ntole tayari simulato kanie abatogo chicha tubwaterane asogukwana kolitu abiri togukwana chinkwana chokugwanana umusangerekano yuragwa no munyakerogo Reverend Abel Onchari nigonere anyara gusege tobokori obuya bwa magenderero tole no mogoko koba nabarai bali bachoriru na mweshimiwa Sairi Chanda mweshimiwa Simbarati mugabana yeito mweshimiwa Machogu mweshimiwa Silvano Sosoro ne president yeto nabyo abarai bonse bakaba council ba MCA utote abanyasanga mbiamono mwachoretu gekogera twensi ntoko ba chichi gavana twensi ntoko ba pastor wikatoba abandi bale biwango awo emereme enyara gokorekana gotogo sabanga ubwanchani obonene bobenyari bali chache Kisii county na Kenyans engimase ase abeta gotogo sabanga obonchoreria bunyara ko bobuya chikanisa chigo saba liro bali agusiri bwene Gusii etekara ya bwenire emigonde ko bwena abante bakwagacha amasomo gako bamaya nemeremo gegotoka chinga kecho boigo omoteneri we chikanisa cha Ambassadors for Christ imeyorogongo rwa Nyanza Bishop Simon Peter yonerate banga omugusii no muntu bweli tangania somokia talio bomwerio Kisii county nero yarenge mutwe ekekorokana n'abamate beitu na guchoma bei Migori nande na Transmara Kisii twarenge mutwe nande tunyale koteberera okungusana na no nechisege gati yeito Gusii yeito Kisii county ngotigarere magega abagusii n'abantu bagwetoma asegasi abagusii mbali bantu bogosaberera abagusii n'abantu bagwetoma bakoregasi yabo muna twaro rasichiga seti namuna yasoka Gusii twaro twakumisana abantu tutamenya nkiyare tokoba number 47 out of 47 komenta nayo nigo banyara kwenekia omusimamo obo buna barandia asibo igo banyara kurukubulia kugosirwa asenchera yokurandia nchiri tubwato moroberi umuya tokanetyo okoramberu bwakwo koboko kwino muna baraye baito asitora abarangeri motokonya motoberera rege karanto bakanetyo toko basoko ganya n'abantu nako babekamo na indo to abapasta ntitoli kogorwa iyo to kolega asengenje yo kumubakanya sai kimoranche abarai injimo bakonye ekingo tebe kemo esenga njondo morai osiasa Kisii county ekero cha magoso ragabana taka watakora ntonyo into abanyene twanya kora claim baba natero koragas kwa moro ryo mutebie nekebekera batakora giko ripoteria getasenikia onambe ya mobwanjete kia Ndizi TV kurwase kanisa Jeremo New Life Restoration Ministries kutoka chinsemo cha Keumbu imeyebunge ya nyali bali chache elitalia ne ndipon asanya